Aatsitassanut naalakkersuisup nutaap uranimik piiaanissamut naaggaarluinnartuunera uranimut akerliusuniit nuannaallaatigineqarpoq. Naalakkersuisunngortitsineq eqqarsaatigalugu soorunami isumalluarnarpoq. Aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq eqqulequttatsinnut atatillugu Múte B. Egede pulaartigissavarput. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Tasiilami unnuaq pisimasoq tusarliuteqqaassavarput. Tasiilap napparsimaviani sulisut tupannartumik unnuaq misigisaqarput. Angut inuusuttoq aallaaserluni napparsimavimut isersimavoq siorasaarillunilu. Angut 20-nik ukiulik aallaammik siorasaarinerani sulisut qimaasinnaasimapput inimullu imminut parnaarussimallutik. Politiit unnuaq nalunaaqutaq pingasunut tanneq qulingiluanngortoq kalerrinneqarput angullu aallaaserluni siorasaarisoq kiilerimi sinittoq tamatuma kingorna nassaarisimallugu. Angut ajornartorsiutitaqanngitsumik tigusarineqarpoq. Aallaasip siorasaarinermi atorneqartup makasiinaa patroninik imaqarsimavoq seqqorsimanngilarli inunnillu ajoqusertoqarsimanani. 20-nik ukiulik inuunermik siorasaarisimasutut unnerluutigineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Nutaamik aatsitassanut naalakkersuisoqalernera peqatigiiffiit uranimut akerliusut isumalluarfigilluarpaat. Taamaattoq urani pillugu oqariartuutit suli allanngunngitsut peqatigiiffiit erseqqissaapput. Aatsitassanut naalakkersuisup uranimut akuersaartumiit naaggaarluinnartumut taarserneqarnera nuannaajallatsitsivoq. Naalakkersuisunngortitsineq eqqarsaatigalugu soorunami isumalluarnarpoq. Pinngortitaq avatangiisillu illersorneqarnissaat pillugu suliniaqatigiiffimmi Avatami siulittaasoq naalakkersuisumik oqaloqateqarnissaminut qilanaalereerpoq. Jamen, umiddelbart så er vi jo positivt over. Nuannersumik tupaallappugut aatsitassanut naalakkersuisortaap oqaloqatiginissaanut qilanaalereerpugut. Dialog med den nye naalakkersuisoq for råstoffer. Uranimut naaggaarluinnartutut akerliussutsinik takutitsisarnerit ukiuni kingullerni pisartut amerlanernit eqqaamaneqassajunnarsipput. Aatsitassanillu qinngulanernik radioaktiviusunik piiaasoqannginnissamik oqariartuutip tusaaneqarnerulernissaa isumalluaatigineqarpoq. Suna tamaat qulaajarpassaaqarlugu aatsaat pisoqarnissaa taanna kissaatigisatsitut qangali oqariartuutigisartagarput. Taanna anguneqarnissaa neriulluaateqarpugut. Naalakkersuisorlu taarserneqarmat sulianut isiginnittariaaseq aamma allaanerulissasoq Avataq isumaqarpoq. Han vil have et mere Kuannersuarni uranimik piiaasoqarnerani avatangiisinut sunniutissat pillugit piviusorpalaarnerusumik isiginnittariaaseqassaaq. Vil have af miljømæssige konsekvenser. Aatsitassanilli piiaanermi uranip annertussusiata qaffasinnerpaaffilerneqarnissaanik naalakkersuisooqatigiilersunit oqariartuutigineqartoq urani naamikmit taperserneqanngilaq. Tassa uranitalinnut piiaanissaq akerleraarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Múte Bourup Egedep. Suli uranisiornissamut akerliuit Aappi Naamiluunniit? Tassa Inuit Ataqatigiinni partiimik ilaasortaavunga, Inuit Ataqatigiillu uranisiornissamut akerliusuupput. Aammalu uani naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutitsinni akunnitsinni taanna partiit pingasuusut isumaqatigiissutigaarput. Tassalu partiit marluk uranisiornissamut akerliusuunerat akuerineqarpoq naalakkersuisooqatigiit iluanni. Tassa aammalu partii alla, Siumut, partiit pingajuat taanna uranisiorsinnaanermut ammasuusoq taanna aamma akuerineqarpoq. Tassa uranisiornissamut, tassa imaappoq akerliuvutit. Aap, tassa Inuit Ataqatigiinni ilaasortaagama aap uranisiornissamut akerliunera. Ja. Kisianni tassa qummut killiliinissaq isumaqatigiissutigineqartunut ilaavoq, isumaqatigiissummi ilaavoq. Taava uranimut akuersaalissavisi? Tassa uranimut Inuit Ataqatigiit akuersaartuunngillat, Partii Naleraq akuersaartuunngilaq, Siumut uranisiornissamut pinngortitamut avatangiisimut inuussutissarsiutinullu akornusiisapput akerliupput aamma. Taamaammat uani killiliinissaq tassaavoq pinngortitamik illersuinissamik avatangiisinut illersuinissamik qulakkeerinniffissaq. Tassa taanna naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutigaat, aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutigaat, uranimik apeqqummi tassani isummagut assigiinnginnerat akueralugu isumaqatigiissutigigipput. Kisianni tassanilu Inuit Ataqatigiittut illit qanoq isumaqarpit? Tassa naalakkersuisut massakkut maaniippunga, Inuit Ataqatigiit parti akerliusuusoq nalunngilarput, Partii Naleraq akerliusuusoq nalunngilarput, Siumut aamma pinngortitami avatangiisinut akerliusut aamma nalunngilarput. Tassa imaappoq uani naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuteqarpugut, apeqqut una, suleqatigiissutissarpassuatsinnik assigiinngitsunik inuiaqatigiinni aaqqiivissanut aporfiliissanngitsoq, unitsitsissanngitsoq, taamaammallu akuersaarlugu aammalu isumaqatigiissutigalugu pivarput akunnitsinni assigiinngiiaartunut isumaqartoqarnera. Uranisiornissamut qinnuteqaatit ukioq manna, ukiup manna naannginnerani tunniunneqartussaapput naalakkersuisunut. Qanoq tassa naalakkersuisutut immaqa akuersaartussanngussaat, qanoq misigisimavit? Tassa aatsitassani inatsit malillugu, aatsitassani inatsimmi suliap ingerlanissaanut suliassaq naalakkersuisut tunngavigalugu suliamik ingerlatitsiumaarput. Tassanilu naalakkersuisut nalilersuisussaapput naggataatigullu aalajangiisussaatitaallutik. Tassa akuersissummik takkuttoqassappat naalakkersuisut nalilersuiumaarput. Qanoq naaggaartuugutit taava qanoq ilillutit naalakkersuisutut akuersisinnaavit? Tassa naalakkersuisut una akuersissummik tunniussinissaq imaluunniit qinnuteqaammik tunniussisoqarpat suliamik ingerlatsinissaq suliarisussaavaat, tassanilu malitassaqarpugut, malittarisassaqarpugut, taakkualu qulakkeegassaraagut naammassineqarnissaat, taamaammat tassunga eqqarsarnissamut, akuersinissamut akuersinnginnissamullu suli killinngilanga uanga. Suliaq ingerlanneqassooq peqqissaarussamik, pitsaasumik, inuiaqatigiinnut tusarniutigineqassooq, aammalu naalakkersuisuni suliassat malitassagut malillugit naammassiumaarparput uuma suliap naammassinissaa. Kisianni tassa killiliisussaavutit, taava qanoq misigisimavit? Tassa soorunami takkuttoqarnissaa utaqqimaarparput massakkut naalakkersuisuninngaanniit. Takkuttoqarpat nalilersuiumaarpugut, tassanngaanniit suliaq ingerlateqqikkumaarparput. Ja. Qularnanngilaq Inuit Ataqatigiit Siumullu urani pillugu oqallittoqalerpat ilissi akornassinni assortuuttoqarumaartoq. Sooq uranimut? Qatiginnginnertik isumaqatigiissutigereerpaat aamma naalakkersuisooqatigiinni ilaasa Partii Naleraq aamma taamatut. Taamaammat isummersornerit taakkua piffissami tassani qaqinneqaqqippata tigujumaarpagut aamma naalakkersuisooqatigiit ilutsinni taanna isumaqatigiissutiginikuuarput. Takkuttoqaraangat apeqqummik taamaattunik tunngasunut tassani isummersortarumaarluta. Qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Aqutsiveqarfinni Qeqertarsuup Tunuani Uummannamilu umiatsiaararsorluni suli qaleralinniartoqarsinnaanngilaq. Qaleralinniarneq una qaammat tamaat inerteqqutaassaaq, aatsaallu decembarip ulluisa aallaqqaataaniit qaleralinniartoqaqqissinnaалissalluni. Qaammammut pisassiissutit ulloq taanna saqqummiunneqassapput. Nunatsinni nunaqarfinni arfineq-pingasuusuni imerparteeriaqarpallaartoq misissuinermi uppernarsarneqarpoq. Tassa Tasiusami, Ammassivimmi, Eqalugaarsunni, Qassiarsummi, Ikamiuni, Sarfannguani, Nuussuarmi kiisalu Niaqornaarsummi imerparteeriaqarpallaarpoq. Taamaattumik imermik atuiniaruit qalaateqqaassagit innersuussutigineqarpoq. Imerparteeriaqarunnaarpat qalatsitsinissamik innersuut unitsinneqarumaarpoq. Uummannami imermik qalatsitsinissamut innersuut oktobarip qulingiluaanili atuutsinneqalersimasoq ullumi atuutsinneqarunnaartoq Nukissiorfiit nalunaaruteqarput. Politikkimut uteqqissaagut. Namminersulivinnissaq qaninngorneqaleruttorpoq. Namminersulivinnissamummi naalakkersuisunngorlaap Suka K. Frederiksenip susassaqarfimmi nutaami Savalimmiuni Islandimilu misilittakkat isumassarsiorfigissallugit siunniussaqarpoq. Tamassa tikilluarit. Siullermeertumik naalakkersuisooqatigiinnut ilaasortanngortup maani allaffittaamini suliassani aallartisaleruttorpai. Tassa Kalaallit Nunaat namminersulivinnissaanut piviusunngortitsiniarluni suliniuteqaleruttorpoq. Tulluusiluunniit ilumoortumik tanngassimaarpunga tassani inissinneqarsinnaagama. Aamma pilereqaanga. 51-inik ukiullip suliniuteqarnissaminut maanna takorluugaqalereerpoq. Weekendimi suliguuvoq. Tassa nunat allat sanilerisagut Savalimmiut aamma Islandi paasisassarsiorfigissamaarpai. Inersulivikkusunnermi taakku siunertaqarami uagutsitulli siulliunerulaaginnarlutik uagutsinninngaanniit. Taavalu Islandimiut namminersulivereernikuullutik. Taamaattumik tulluartukuluugami taanna taakku nunatsinni suleqatigissallugit ornissamaarpakka. Maannakkut sunniutissamik tassa aamma pingaarnerit ilaat. Takorluugaatali saniatigut innuttaasut peqatigalugit oqallinnerit pilersinnissaannut pingaartitsivoq. Taava taamaattumik saniatigut aamma nunatta iluani pingaartittukuluartoq taanna pingaarnerpaasissagutsigu tamatigut nunatta iluani oqallitsitsineq, angalaneq, saqqumilaarneq, aammalu immersorneqarneq. Siullermeertumillu namminersornissamut naalakkersuisuutitaqalernerani naalakkersuisunngortup namminersulivinnissamut oqallinneq annertusassavaa. Allaanerussitigissavaa inerteqqutaasannginnami taanna oqallisiginissaa aammalu tunngavissalimmik oqallinnissarput periarfissanngussagami. Namminersornissamut naalakkersuisunngortup oqaatsit pingasut atorlugit pingaartitani oqaatigai. Peqaterinninneq, kivitseqatigiinneq, namminersulivikkusunnerlu. Ikummitissat akiisa ullumikkut appaqqinnerat nioqqutissat allallu akiinik appaasoqarnissaanik neriulersitsivoq. Ikummatissammi akii appariartuinnaavissimapput ukiut marluk ingerlaneranni sisamassaa appartinneqarsimallutik. Assersuullu uani takusaqarfigilaartigu. Gas Olie Augustip aallaqqaataani siornaap 2014-imi 6 koruunit 65 øreqarsimasoq ullumikkut 5 koruunit 75 øreqalerpoq. Tassa 90 ørenik akikillilluni. Petroliu piffissami tassani aamma 90 øremik akikillivoq. Kiisalu benzina taamatut akikillilluni siornaamut sanilliullugu 90 øremik akikinnerulerluni. Ikummatissap akiata apparnera malitsigalugu inissiat kiassarnermut innaallagiamullu akit apparneqannginnerat SIK-mi siulittaasup aamma kiassarnermut innaallagiamut atuisup apeqquserpaat. Ikummatissap akiata apparnera kiassarnikkut innaallagiamillu atuisuusumut allannguuteqannginnera atuisuusup maluginiarpaa. Soorunami tamanna ajorluinnarpoq. Ikummatissammi akia qaffanneqaraangat suut tamarmik akitsortarput. Tamanna SIK-mi siulittaasup nalunngilaa. Eqqaamaneqassaaq orsussaq qaffaallakkaangat taava kikkut tamarmik akiminnik qaffaatilerisarput. Kiatsikkaangat. Ikummatissamulli aki soorunami qamittarpoq. Ukioq mannaannaq marloriarluni apparneqarmat inissianut atuisunut akinik appaasoqartariaqaraluartoq sulisartut ittuat isumaqarpoq. Taamaattumik isumaqartunga soorlu inissianut kiassarnermut tunngatillugu appaasoqartariaqarpoq. Tamannalu atuisuusup isumaqatigaa. Innaallagissamut kiassarnermullu imaattoq. Akit taakkua apparneq ajorput. Soormi taava. Ikummatissat akiisa apparnerat ineqarnermut akiliutit apparnissaanik kinguneqarnissaa naatsorsuutigineqanngitsoq ineqarnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen oqarpoq. Innaallagissalli kiassarnerullu akia appassanersoq Nukissiorfinnut apeqqutiginiaraluarparput, taakkuli oqaaseqarusugatik Qanorumut oqaatigaat. Avannarparterluta allarluinnarmut saassaagut. Aalisarneq Uummannami inuussutissarsiutit pingaarnersarigaluaraat puttasoqarnikkut, tassa umiatsiaaqqanut talittarfeqarnikkut atugassarititaasut ajornartorsiutaapput. Aalisartut umiatsiaat puttasoqannginnerata kingunerisaanik aseruatitertarput, tamannalu aalisartunut akisoorujussuusinnaasarpoq. Uummannami umiarsaaleqarfik qiviaannarlugu umiatsiaararpassuarnik nunamut pitussimasunik ulikkaarpoq. Umiatsiaaraatillit ilagaat Albert Lukassen. Albert Lukassenip umiatsiaa anorlermat attuussaasimagami aseruatitersimavoq. Soorlu una ippassaaniisa anorlermat taamatut aserorpoq. Puttasut amigaataagami. Albert Lukassenilumi puttasut ajornartorsiutaannaat siullermeerluni misigisaqarfiginngilaa. Puttasoqannginnerani akisuumik kinguneqartareerpoq. Soorlu assersuutigiinnarakku uanga siorna umiatsiaaraq uuminngaanniit angin pusippoq. Motori Allanut nutaanut taarsiinnarpakka tassa pissutigalugu suliarineqarsinnaanngimmata-nngoq. Aasartulli puttasoqarnikkut ajornartorsiuteqartut nuannaajallaatissaqalerput. Qaasuitsummi kommunia puttasuliisussanngorpoq. Kaarloq qissoq qiviarutsigu, mittarfiup ataatungaaniittoq paavatungaata milissorneqarsinnaaneranut tunngatillugu aamma eqqartuisarnikuuvugut aammalu taanna ukioq manna aasaq mannalu uuttortarneqarnikuuvoq qanoq itisiginera, taamaalillutalu aamma alloriaqqissinnaanissaat paavatungaata milinneqarneratigut umiatsialiveqarneq taakani nuunneqarsinnaanera umiatsiamik mikinerusoq eqqarsaatigalugu. Umiatsiaaqqanut aappaagu 2017-imi aasaanerani puttasulersuisoqarnissaa kommunimiit naatsorsuutigineqarpoq. Albert Lukassenilu allallumi aasartut umiatsiaatillillu qilanaaginnartariaqarput. Puttasut amigaataasorujussuupput umiatsiilernarnermut puttasoqanngikkaanni umiatsiaat aalagu sooriartortara. Uummannami puttasuilersuinissamut 165.000 koruunit atorneqassapput. Taakkulu Namminersorlutik Oqartussat inuussutissarsiornerup siuarsarnissaanut ukiumoortumik aningaasaliissutaaneersuusut Sakiup Fleischerip ilanngullugu oqaatigaa. Irakimi sakkutuut, kurderit sakkutuui sakkutuullu allat nunani tamataaneersut peqqarniisaarnianut Islamisk Statimeersunut sorsuttut illoqarfimmut Mosulimut suli qanillattorput. Mosuli Islamisk Statikkunnit 2014-imiilli tiguarneqarpoq. Sakkutuullu taaneqareersut illoqarfik peqqarniisaarnianiit aniguisinniarlugu qanillattorput. Nunap TV-qarfia sakkutuut iserterfigisimagaat nutaarsiassaqartitsivimmiit AP-miit oqaatigineqarpoq. Irakimiullu sakkutuui 40 toqutaasimasut FN-imiit aamma nalunaarutigineqarluni. Islamisk Statikkut Mosulimi pioneerutigineqarpata Irakip peqqarniisaarnianiit aniguisinnissaa neriuutigineqarpoq. Paavi Francis Sverigimut tikeraarluni ippassaq tikippoq. Iluartullu ulluata, tassa ullumikkut novembarip aallaqqaataanni Malmømi nalliussineranut peqataalluni. Iluartullu ulluata nalliussinerani paavi oqaluussivoq inuit nunarsuatsinni ajornartorsiorlutik ikiortariaqartut ilaatigut eqqaallugit. Sila nillerlunilu siallerujukkaluartoq inuppassuit katuulli qullersaat naapinniarlugu takkussimapput. Meeqqallu paavimiit pilluaqquneqarlutik kunineqarniassammata paarsisuisa kivillugit isaattarpaat. Paavi Sverigimut tikeraareerluni ullumi aallaqqippoq. Nunani allaniit nunatsinnut uteqqissaagut. Isiginnaartitsisartuussagaanni inuup allanngorsinnaanissaa inuttassamullu naleqqussarsinnaanissaa pingaaruteqarpoq, soorlu uani takusinnaagipput. Qanorli allanngortigisoqarsinnaava? Ujarneq Fleischer pulaarparput taamatullu inuk isiginnaartitsisartoq pulaarlugu. Inuk ataasiuvoq. Allanngorsinnaaqaarli. Una uaniittoq perorsarnikuuara qamuuna assut. Aliikkusersorusullusi. Ujarneq Fleischer isiginnaartitsisartutut filmiliortartutullu nammineq ilinniartinnikuuvoq. Ukioq 2004-mi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniakkaminik naammassinnilluni. Atisakka nalinginnaasuupput imatut mærkeqanngillat imaluunniit Batmaniunngillat imaluunniit suunngillat tassa. Eqqissiivillunga. Uaa, soorunami ilaa. Soorlu taama pitsaaqqissaartariaqarami. Sunaluunniit kusanartoq torrattoq. Uanga pigissavara. Suliffimmi aallaamaneq ulluinnarsiutigigaanni. Taartarpunga eqqissiivillunga. Arnaatigilertarpara. Eqqissisimanissaq pisariaqartittarpara. Arnaatit, arnaatigileraangakku sorliisarpit? Arnaatigileraangakku uaniittarpunga. Uaniikkaangama arnarniarfigisarpara. Angutaata apeqanngikkaangamik. Ujarneq maanna 30-nik ukioqarpoq. Ukiut 21 matuma siorna ilaqutariinni alianaqisumik pisoqarpoq. Taamanikkut aatsaat toqunnikuusoq angajoqqaakka aliasukkamik ilaqutariit taakkua. Taava illuara taamanikkut isumaqatigiippugut, qiimmassartigit. Qiimmassalaartigit. Taava atisalersorpugut, atisalersorlaarluta taava isiginnaartitsilerpugut. Tassa tassanngaanniit aallartippaarpoq. Nammineq filmiliat, filmiliaritinnerillu arlallit Ujarnerup aqqusaarnikuuai. Taamaakkaluaq. Uanga filmiliakka nakorpiarneq ajorpakka. Sooruna, tunniulaarpunga. Allanik ingerlaqqittarama, suliaqartarama assigiinngitsunik. Inuk alutornaq soqutiginaq Ujarneq Fleischer isiginnaagassianut marlunnut peqataanissaminut maanna sungiusarpoq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.